Mon barokah mandhâr ta' ojhâna. Èdhâbuwi sareng Kè Abdullah, "Yâ ghâmpang, Cong, mon terro ta' ojhâna, Cong. Duwâ' parkara kalako, ta' kèra ojhân acarana kakè." "Ponapa, Kèyaè?" "Sè partama, kakè maca ayat kursi nem kalè." "Oh, èngghi, Kèyaè. Sè nomer duwâ', Kèyaè?" "Sè nomer duwâ', acarana sabâ' è nga'-tengnga'anna nèmor, èko." Insyaallah ta' kèra ojhân. Dhâddhi, mon èsabâ' ka mangkèn nèka ojhân, bânnè kèng sè nyarang ta' mandhi, la karna bâktona ojhân. Yâ, mon èamba'aghi ka ojhân, Ka', mangkè pas sè nyarang 80 orèng. Tapè kan tor kadhâng mon masyarakat ta' onèng nèka, pokok bâdâ acara, acabis ka kèyaè. Nyaranga kèyaè, jhâ' paojhânaghi, ocol marèttonga ka, jhâ' ka Pangèran èro ngocol marèttonga. Adhu, mon ojhân, yâ ongghâi kèyaè nèka. Mè' ojhân kèyaè ko. Apalagi ta' èobbhâr dupan. Apa kèyaèna pènter nyambit, anèka bi' ghulâ sarang sampèyan ojhân. Mon ta' èsarang banjir, èko. Ini cung ter-pènteran. Èngghi ampon. Ojhân ta' ojhân, dhâbuna Kèyaè Robi ghi' bhuru kasokanna Allah. Tapè samoghâ mon ta' dâgghâ' acara lastarè mandhâr ta' èpatorona ojhân è ka'dinto, mandhâr èyallèya ka tempat sè laèn dhimèn. Allahumma. Mangkèn, Bapak Ibu hadirin, ka'dinto arampè duwâ' acara. Sè partama, èngghi ka'dinto dzikra maulid, nga'-ngènga'è kalahiran. Sè nomer duwâ', dzikrul haul, nga'-ngènga'è kasèdhâ'ân. Duwâ' nèka ta' padâ tojjhuwânna. Sè partama, maulid. Aponapa Kanjeng Nabi ka'dinto mè' bân taon sè bâdâ coma maulid kalahèranna? Sementara molaè lambâ' sampè' mangkèn ta' toman mangghi kaulâ ajunan Kanjeng Nabi nèka èyaholè. Bânnya' ulama aparèng alasan terkait ka'dinto. Salah satunya ada dua alasan masyhur. Sè partama, Kanjeng Nabi ka'dinto ta' bisa èkategoriyaghi orèng sè sèdhâ padâ bân orèng laèn. "Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun." Bahwa Kanjeng Nabi ka'dinto maso' ka kalompo' orèng-orèng sè èbitong odi'. Ta' padâ bân kaulâ sampèyan. Kaulâ bân sampèyan kan matèna matè ongghu, dhâddhi jhârângkong. Kan èngghi, Ka'. Mon lambâ' pèndhânan, sèdhâ nèka dhâddhi bhuju'. Kan è kanto nèka bâdâ bhuju', kassa bhuju'. Bânnya' mon lambâ' bhuju' nèka. Padahal ngajhi ta' patè tao, adzikir pot-lopot. Mè' dhâddhi bhuju', atèna loros, Ka'. Aslina mon rèng matè ghu kèra pas bâdâ bânnya'an bân ri'-bâri'. È kanto osom rèng matè ri'-bâri'. Mon tadâ' èngèbâ'âghina mayyidda di Bhângkalan. Abu, è Bhângkalan nèka tèghâ bânnè nyamaè korona, korennan. Jhâ' parkoren sakè'. Sampè' bâdâ ngoca', "Pokong, Lè', mon ta' sakè' satèya andi' otang." Ya, alhamdulillah, ghulâ sakè' dâ'-adâ' 15 arè, Ka'. Jhâ' ghellâ' mon sè ghi' ta' majâr, tè-ngatè, Ka'. Kèng mandhâr terros salamet, amin. Mon karo masalah sakè', ghulâ molaè ghi' kènè' la biyasa sakè'. Kèng karo polana pas nè-bânnèyan nèka ngejjhit atè, Ka'. Jhâ' pas sakè' apa pas èlong tengngel. La balsem èciom adâ' bâuna. Nya' ro'om adâ' bâuna. Pokok èlong ta' dhing-ngèdhing pa-apa sakalè. Èngghi mon kapèpè ghi' kènèng jâ-kajâ èngghi. Arapa mè' aghellâ'? Mon masalah matè, bâlâmbâ' rèng matè èpaokolè, enta ghi? Kèng polana pahareng-bhâreng nga' ri'-bâri' ngètèk, Ka'. Jhâ' è compo' nèka tahlilan, bâdâ saarè bhendhung 16. Apa? Adâ' maghi bânnè kèyaè mimpin tahlil. Jhâ' bhendhung kèyaè nèka. Lèbur mon sè ta' biyasa maca Yasin, pas maca Yasin ta' neggu'. Ollè satengnga langsung marè Yasin. Aslina maca sanèka, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Berhubung ta' patè apal, pas ta' neggu'. "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Embae budi ngoca', "Lèbur, Cong. Mèndhâ' lekkas ngakan, èko. Lagghu' kakè polè, yâ, èko." Mon masalah matè, bâlâmbâ' matè, Ka', kèng polana areng-bhâreng. Ghulâ sakè' 15 arè, bu. Asli cè' tako', tako' pas nè'-binè' bâdâ sè aghântè budi, Ka', èngghi. Bân marè abhâjâng, apa sè ta' èbâca? Shalawat syifa tibbil qulub. Pokok karo du'ana pètra sè ta' èbâca bi' ghulâ. Mala mon kanto nèka bânnè karo kèng shalawat, èro' masjid makè kaèmbong, pahaburdhâ'ân aoncoran ghi, Ka'. Iyâ, sèttèrèng la bârâs tako' lèlang makè oncor bhâreng, gitu. Entar bi' Allah terros salamet. Amin. Amin, Allahumma. La dhimèn ka'dinto dhâddhi bhuju'. La orèng-orèng sè paraddhu ka Allah, semma' ka Allah ka'dinto èdhâbuwâghi sareng ulama, "Bal ahya'un 'inda rabbihim." Odi'. Pramèla ka'dinto orèng-orèng sè semma' ka Allah ta' bisa èkategoriyaghi sèdhâ, akadhi para anbiya wal mursalin, Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka alasan sè partama. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto sè bâdâ coma maulidda. Kalahiranna tadâ', haulla tadâ', upacara mengenang kematian atau